Шупашкарта сӗт таврашӗ сутакан лавккасем сахал мар. Пахалӑхӗ вара туянакана яланах тивӗҫтермест. Халӑх тӗрӗслевӗ йӗркене пӑсса апат-ҫимӗҫ сутакансене пӗрре мар тӑрӑ шыв ҫине кӑларчӗ. Вӗсемпе пӗрле хальхинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ кашни ҫынна кӑсӑклантарать. Халӑх тӗрӗслевӗ проекта шӑпах апатлану пахалӑхне лайӑхлатма пуҫарнӑ та. Кӑмӑл тӑвакансем ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Ун йышӗнче хула пухӑвӗн депутачӗсем, Роспотребнадзорта тӑрӑшакансем, ҫавӑн пекех ахаль ҫынсем те пур. Вӗсем лавккасене ҫитсе апат-ҫимӗҫе куҫӗпе курса кӑна мар, пур енчен тӗрӗслеме те пултараҫҫӗ. Шупашкарти суту-илӳ вырӑнӗсенче ӗҫлекен усламҫӑсен продукцийӗпе паллашса чылай ҫитменлӗх тупса палӑртрӗ халӑх ушкӑнӗ. Пӗрисем тӑпӑрча хӑҫан, теприсем кам хатӗрленине пӗлтерекен паллӑсӑрах сутаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем сивӗтмелли камерӑра градусник вырнаҫтарман. Сутуҫӑсем шурӑ калпак тӑхӑнманни те шухӑшлаттарать. Ҫӑхав кӗнекинче вара пӗр ҫын кунта ҫулталӑк каялла срокран тухнӑ ҫимӗҫе туянни ҫинчен пӗлтернӗ. Тӗрӗслевҫӗсене курсан хӑш-пӗр усламҫӑ суту-илӳ вырӑнне хӑвӑртрах хупма пикенчӗ. Эппин, вӗсен те тем пытармалли пур. Ушкӑн эрех-сӑра сутакан вырӑнсене те кӗрсе тухрӗ. Ҫитменлӗхсене, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене асӑрханӑ май вӗсене куҫран вӗҫертмелле маррине палӑртрӗҫ. Айӑплисем ҫитес вӑхӑтра явап тытӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.